Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke basike siphinde sinyathele kancinci ke phaa kulaa mdlalo kweKaizer Chiefs baphulaphuli. Kuyanyanzeleka into yokubana ke sibane sithi gqulo sibeka ke le meko, ngoba kuyabonakala into yokubana ke ngoku kuyayiwa apho kuyiwa khona, ngoba iKaizer Chiefs ngoba ibidlala imetshi yokugqibela ngelaa xesha ibidlala phaa ne-TS Galaxy. Iyawuziphinde yodlala ngoku phaa ngoJanuwari, ngoba kaloku ngoku kuvalelwa phaa i-AFCON. Ibafana bafana iya-AFCON ke ngoku ibheka phaa kwilizwekazi laseMorocco. Umdlalo webafana bafana wokuqala uzoba phaa nge-22 kaDisemba. Into ethetha ukuthi unganophinde nizibone iimetshi ke zakwa-PSL apha eligini, awuzibona phaa emveni kwe-AFCON phaa ngoJanuwari. Ivala kakubi ke iKaizer Chiefs baphulaphula, ngoba ke ayiwinanga, idrowe ezo matches zayo zombini. Zonke ke ezo games ke bezithiwa ke zii-games on hand, izidrowile iKaizer Chiefs ke ngoku ayinayo no-3 points, ifumene nje u-2 points kuphela. Ndicinga uba ke ibaphoxile abalandeli bayo. Abantu abaninzi bebelindele into yokubana ke bawuvala noko iKaizer Chiefs inyakathisile phaa kuSundowns zilingene ngeepoints, futhi ke bayayiphumelele kwaphaa kulaa match ye-cheaper, yaphumelela kulaa match yayi-before i-cheaper, yaphumelela kule ye-TS Galaxy, ngeyiphambili kwaphaa ku-Orlando Pirates. Kaizer Chiefs ithuba nje iliyeke ngokwayo, iligi lilula kakhulu le season, ilula ngendlela yokubana neKaizer Chiefs chances ezinkulu zokubana ingahlala ku-number 1 ingaphazanyiswa. Akusekho bunzima kakhulu kule ligi ke yalo nyaka yale season, qha iKaizer Chiefs le iqhwalela iqhwalela mhlawumbi ke ihambe idiyofika ke nayo phaa encochoyini. Kunezinto ke phaa ekangezithandeke kwakulaa match ke baphulaphula, ngoba xa sithetha inyani semsulwa iKaizer Chiefs idlale kakuhle kakhulu phaa, i-attack ezisuka abafana abadala, futhi bakhupha wonke amandla, bakhuphe wonke amandla banawo besenza sure into yokubana laa mdlalo bayawufuna. Uyabona ke xa ibhadi lokulandela liyakulandela, akakho nto kaze uyitshintshe apho, ngoba xa uzibuza umbuzo othi gango yintoni nayenza iKaizer Chiefs okubana ke ingaphumeleli phaa ku-TS Galaxy, akho mntu waziyo. iKaizer Chiefs ikore inqaku elihle phaa, lifakwa phaa nguFlavio Silva, egephe kakuhle kakhulu, waliphika uLinesman, waliphika ureferee, kwathiwa yi-offside. Esingazi ke ngoku xa sebeboniswa behleli bodwa kusithiwa nayibona nale goal ningayibalanga nayenza iKaizer Chiefs yalozo 3 points, nithini na Linesman nawe referee, kutheni na nenza laa nto? Baphindile futhi ureferee kwawiswa iplayer eKaizer Chiefs Solomons kwa-18, ewiswa kabuhlungu yidefender yeqela le-TS Galaxy, emkhaba ngasemva, wathi uSompempe akabonanga kwanto yena, akanotshaja penalty. Zikhona ke izinto ke othema uzibone kusingathi iKaizer Chiefs ibhadi beliyilandela kakhulu. Kaizer Chiefs kumele bephumelele phaa noba ngo-1-0, kodwa ke noSompempe noLinesman babe negalelo lokuyibamba into yokubana ke ngafumani kwalo 3 points. Amathuba amanye ke bawayekile amakhosi, bakhona amathuba bawafumana phaa bawayeka. Sibamba ngazibini ke phaa kuFlavio Silva, uatheka kakhulu kokuphanga phambili umfana omntu, futhi ke usaza wafaka amanqaku, ngoba ugepha kakuhle i-midfielders uzinikeza i-option, i-midfielders uzinikeza ithuba elihle lokubana zikwazi nazo ukuqonda, zibheke epaleni, zikwazi uba and into esendiyiphawula, i-midfielders zakhe uyazifunda uFlavio Silva, uyayazi ibhola kayibanjwe ngubani, kumele ndigephe kanjani. Istriker ke sikwazi ukuspacea, sihle kakhulu ngoba sinikeza ke i-midfielders indlela yokucinga. Idlale kakhulu kuFlavio Silva phaa kulaa match ke, kakhulu baphulaphuli ke. Asizuthini ke, nantso ke into endihlalela nani ke nixoxe phezu kwayo ke namhlanje okubana ingaba na igoal leKaizer Chiefs liphikelwe ntoni, ingaba na ipenalty eKaizer Chiefs iphikelwe ntoni. Ningakhohlwa ke usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.